Tšau, mina olen Karl ja mina hakkan teile näitama Lego Mindstorms roboteid. Lego Mindstorms erineb tavalistest legodest selle poolest, et see võib ise liikuda, kui sa talle vastava programmi teed. Ning need saab ka jääda programmeerida. Aga samas tavalisi legosid pead sa ise liigutama, et nüüd ta liikuma hakkaksid. Alustuseks tegin ma ühe lihtsa roboti. See sõidab ringi ning kui ta näeb takistust, siis ta pöörab ära ning sõidab teises suunas edasi. Ja nüüd ma siis näitan seda teile. See robot töötab niimoodi, et ta näeb oma ultrasooniksensori abil, kui takistus on liiga lähedal ja siis programmi abil ta teab, et ta peab ümber pöörama. Liigub ta mootorit abil, mida on tal kaks tükki. Üks liigutab ühte ratast ja teine teist ratast. Ja siis pöörab ta niimoodi, et kui ta liigutab ühte ratast ühtepidi ja teist teistpidi. Kõike seda teeb robot selle oma nii-öelda aju sees, mis on see suur klõts siin. Ning selle sisse saab laadida programmi, mis paneb roboti tegema seda, mida sa ise tahad. Ning see ongi siis praeguse video jaoks kõik. Tänan vaatamast!